Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Apa kabar semua pelajar ataupun yang menonton channel ini? Kita sudah dalam siri pertama ada pembeli ubah, siri kedua jenis data, pemalar dan pengisytiharan pembeli ubah, dan topik yang ketiga kita akan bincangkan pada video ini. Saya akan berbagi beberapa contoh program yang lengkap mengenai coding gabungan pembeli ubah, jenis data dan pemalar. Jadi semua yang menonton video ini ambil kertas dan tulis sama-sama dengan saya, karena dalam coding tidak boleh didengar, tidak boleh dilihat-lihat saja, ditonton, kena menulis. Sebab itulah channel saya ini banyak menulis. Oke, bersedia? Ini adalah contoh yang pertama. Jadi sebelum kita menyusuri program ini, sebelum kita membaca coding ini, saya ingin berbagi SOP yang saya gunakan, yang saya ajar kepada pelajar saya juga. Seperti biasa, kena ikut SOP saya lah. SOP saya, SOP. Nah, SOP. Dalam membaca coding kita kena ada SOP. SOP yang pertama, kena buat blok dulu. Oke, ini kita kena buat blok dulu. Yang kedua, buat RAM. Apa RAM? Random access memory, ingatan komputer. Dan kita apabila membaca coding nih, kita akan jadi compiler. Otak kita akan jadi si RAM nih. Ketiga, kita kena buat paparan output. Nah, macam mana ini? Ini kita sendiri akan jadi monitor, di mana output tuh kita nampak di depan monitor kita. Nah, ini SOP. Maksudnya jadi engkau jadi compiler, kamu juga jadi apa? Jadi monitor. Nah, bayangkan itu. Bukan sudah jadi manusia. Oke, tak apa. Gurau saja, bah. Saya ini orang Sabah ya. Jadi kalau saya bercakap yang kamu tidak paham, buatlah paham. Oke, kita ikut yang pertama ya. Buat blok. Buat blok nih, apabila kita berjumpa coding seperti ini, kita kena buat blok dulu. Ini SOP yang pertama. Oke, bagaimana mau buat blok? Kita akan cari kurungan seperti ini. Satu, kita ada berapa blok nih? 1, 2. Oke, 1, 2. Blok ini maksudnya pembuka kurungan. Oke, blok dulu yang paling dalam. Nah, mana yang paling dalam? Ini pasangannya yang mana? Ini kan? Ini. Oke, itu 2. Blok yang ke atas pasangannya yang di luar penghabisan. Jadi ini pasangan dia. Jadi kita buat blok dulu. Oke, seperti ini. Oke, ada guna-gunanya nih. Sebab saya ini program yang masih pendek. Kalau panjang tiada blok, nah habis kita. Oke, seterusnya SOP yang kedua ialah membuat RAM seperti ini. Oke, RAM ini digunakan apabila berjumpa dengan pengisytiharan seperti ini, kita akan masukkan ke dalam lah. Oke, lepas itu kita buat juga di bawahnya output. Nah, ini SOP. Yang pertama buat blok, yang kedua buat RAM, yang ketiga buat output. Oke, mari kita bedah ini program. Oke, saya terangkannya. Public class ini wajib ditulis. Memang dalam Java memang inilah permulaan untuk sesuatu program itu. Dan yang ini, my class ini
ini adalah variable. Macam dia adalah tajuk kepada program ini. Jadi dalam variable kita tidak akan lari daripada pembalik ubah bermakna kan. Kalau kita cari marka, maka tajuknya tentang marka lah. Variabelnya di dalam pun tentang ada kaitan dengan marka. Oke, untuk lebih paham yang ini, pergi lihat seri 1. Saya ada bincangkan tentang pembalik ubah yang bermakna. Oke, seterusnya ini kita boleh ubah ya. Ini variable boleh diubah. Tetapi yang ini public class ini wajib. Tiada ini tidak jalan itu program. Yang kedua, program itu dari atas dibaca ke bawah, dari kiri ke kanan. Itu wajib tahulah. Oke, seterusnya bila program berada di sini, bacaan compiler akan baca nih. Ini perkataan ini adalah ini semua nih wajib hafal. Wajib hafal, mesti dihafal. Ini tidak akan berubah di mana-mana. Di public static void main nih, string range nih, dia wajib hafal. Lepas itu dia dibuka. Ini dibuka. Ini adalah kurungan-kurungan yang wajib. Oke, dan ini adalah pasangan-pasangan dia. Dan semua program akan berlaku di dalam ini, di badan kurungan void main nih. Oke, disinilah dia punya main. Oke. Seterusnya kita ke bawah. String first name. String. Maksudnya ini apa? Ini jenis data. Jenis data. Ini first name. Ini adalah variable. Boleh ubah ya. Jadi diikhtiarkan. Sebelum dia datang sini, dia masukkan dulu, daftarkan ke dalam RAM dulu. Oke. First name. Oke. Dia telah terdaftar. Nah, sebab ini string, maka dia mesti ada kutip 2 nih. Ini dalam siri yang kedua saya telah bincangkannya. Tonton sana dulu kalau tidak paham di sini. Oke. Nama John nih akan diumpukkan. Ini umpukannya bukan sama dengan. Diumpukkan ke dalam first name. Jadi otomatis dia akan masukkan ke dalam RAM yaitu John. Ini perhatikan, ini huruf besar atau kecil nih. Saya tulis huruf kecil. Nah, salah. Dia mesti ikut huruf besar yang seperti yang diumpukkan nih, nilai yang diumpukkan. Nah, itu hati-hati kamu ya. Nah, John. Selepas itu pergi yang seterusnya. String last name. Nah, ini tahu sudah kan? Ini jenis data, ini variable, dan ini umpukan, dan ini nilainya. Jadi kita daftarkan dulu ke RAM. Last name. Oke, dia menerima nilai. Ini string ya. Bila string ini perhatikan mesti 2 kutip. Dio. Oke, dia masukkan nilai itu. Siapa nilainya? Si Dion. Salah. Oke. Lepas tuh dia datang sini. Bila dia datang sini, string lagi. Full name. Nah, kita daftarkan lagi. Full name. Jadi, ini siapa ini? Ini variable. Ini jenis data. Ini variable 1. Ini. Oke. Ini siapa nih? Variable juga. Ini pun variable. Dari mana nih? Ini dari sini. Ini dari sana. Tetapi bila berjumpa seperti ini, ingat ya, dia akan lihat kepada di mana? Dia akan lihat apa yang berada dalam RAM. Nah, begitu. Oke, jadi siapa untuk first name siapa? Si John. Untuk last name si Dio. Si Doi. Jadi, nah, bila seterusnya dia minta apa? System.out.print/n. Ini saya pun sudah bincangkan dalam siri 1 ya.
dan dia minta full name itu. Nah, jadi ini variable. Semuanya ini akan merujuk pada si rem nih. Oke, untuk first name dia akan rujuk si yang first name di sini dalam rem. Oke, untuk last name di sini ya. Jadi dia akan ambil itu, dia akan umpukkan nilai itu semuanya ke dalam full name. Jadi full name menerima John Doe. Oke. Gitu ya. Boleh ya? John Doe. Setelah itu sistem out print. Maksudnya dia mau cetak nih. Bila jumpa sistem out print nih, dia merujuk siapa nih? Dia merujuk output. Oke, dia merujuk output. Jadi yang dicetaknya ialah full name. Siapa full name? Full name adalah si Joe Doe. Oke, maka dia akan tulis John Doe. Oke. Nah, boleh paham kan ya? Semangat lah sedikit. Ini kan coding. Jadi kena menulis. Tidak boleh mentengok-tengok saja ya. Tidak ada kejayaan dalam mentengok-tengok apabila kita bercerita tentang coding. Sebab itulah saya menggunakan kertas nih dan pen nih. Oke, seterusnya kita pergi ke contoh yang kedua ya. Ingat lagi SOP saya? Oke, SOP saya yang pertama sekali adalah kau kena blok dulu ya. Blok yang paling dalam berapa nih? Ini 1, 2. Kenapa paling dalam? Sebab itu kita tandakan 1. Dan dia punya pasangan, cari pasangan dia. Ini pembuka dan ini penutup. Jadi ini pasangan dia dan blok yang keluar adalah yang ini, yang keluar. Jadi kita blokkan dulu ya. Oke, seterusnya sudah buat blok SOP yang pertama. Oke, kita masuk SOP yang kedua. Kali ini saya tutup dulu program nih. Saya coba tutup dulu. Saya mau bedah betul-betul semua pelajar paham ya. SOP yang pertama sudah tadi blok. Sekarang SOP yang kedua bagaimana? Oke. Sekarang compiler. Siapa compiler? Kamu lah compiler sekarang nih. Nah, public class ini wajib. My class ini variable. Kamu boleh tukar mengikut kamu punya program itulah kesesuaiannya. Oke, kita pergi yang kedua. Public static void main string arrays ini wajib ditulis semuanya. Boleh hafal. Boleh terus hafal ya. Seterusnya kita pergi. Nah, nampak int. Ini adalah jenis data, ini adalah variable, ini nilai dia. Sebab dia integer, maka nilainya mesti nomor bulat. Nilainya mesti nomor bulat. Jadi apabila ini satu pengisytiharan, maka kamu akan tulis si rem. Oke. Inilah si rem. My nom. Oke. Jadi nilai 5 akan dimasukkan ke dalam my nom. Maka di dalam rem dia ada nilai 5. Oke, seterusnya. Nah, jumpa si float. Oke, float my phone nom. Oke, maka kita daftarkan ke dalam apa? Rem. My float nom berapa? Dia bagi 5.99 F. Seterusnya kita jumpa ca my letter. Ini jenis data, ini variable. Nah, tengok nih, satu kutip saja kan.
Nah, jadi daftarkanlah ke dalam RAM. Apabila pengisytiharan itu ada, maka RAM ini jalan. My little. Dia menerima nilai D akan masuk ke sini. D. Oke, lepas itu kita jumpa siapa? Si Boolean. Oke. Lihat episode seri 2 untuk lebih penjelasan tentang bagaimana penulisannya, dan kita lihat ini jenis data. Ini jenis data, ini variable. Jadi kita tulis ini my ball menerima true. Kita tulis true. Oke, lepas itu apa lagi? Jumpa lagi string. String, siapa string nih? String, ini jenis data, ini variable, my text. My text, tulis my text. Apa? Perhatikan ya, string ini. Dua kutip. Hello. Hello. Tapi ini serius nih ya, kamu tengok. Ini huruf besar, maka sini juga huruf besar ya. Jangan pandai-pandai ubah jadi huruf lain. Salah. Sayang mereka. Oke, nah, dia minta apa nih? Dia minta kita buat output. Siapa outputnya? My nom. My nom. Mana my nom? Ini kan? Dalam RAM siapa? 5. Nah, 5. Nampak kah? Penggunaan RAM di situ penting. Kedua, my phone nom. Ini kan? Nah, dalam RAM ini kan? Nah, maka tulislah balik. 5.99 F huruf kecil. Nah, ini saya salah nih. Nah, hati-hati. F huruf kecil, sebab di situ huruf kecil. Nah, jadi F. Selepas itu turun lagi. Disuruh print apa? Nah, kenapa dia turun di bawah? Bukan terus saja. Inilah ini ya, penggunaan /n. Oke, ini saya sudah terangkan dalam seri 2. Ya. Bila dia /n ini berjumpa dengan semikolon ini, dia akan turun. Nah, baris baru namanya. Nah, ingat lagi ke baris baru. Oke, seterusnya ke sini. Bila dia ke sini sudah, dia suruh print apa? My little. Oke, apa dia? Dalam RAM siapa? D. Oke. Lepas itu my bull. Apa dia? True. Nah, lepas itu my text. Dalam RAM hello. Hello. Nah, lepas itu seterusnya, tereng. Apa ini? Pengakhiran untuk blok ini. Oke, maksudnya dia apabila dia jumpa nih, dia tak akan baca lagi nih. Dia tak akan baca lagi. Lepas itu dia turun. Habis. Ini pengakhiran untuk blok yang paling atas. Oke, sudah minum air. Seterusnya kita ke contoh yang ketiga. Kita bedah lagi. Seperti biasa, ikut SOP yang saya bagi. Kita akan buat dulu blok yang pertama. Blok ya, SOP yang pertama blok. Buat blok. 1, 2. Mana yang paling dalam ya? Oke. Yang kedua, ini saya sudah terangkan dari atas, program dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Nah, itu cara bacaannya. Oke, ini saya sudah terangkan, ini variable. Ini pun saya sudah terangkan, ini kena hafal. Oke, dan jumpa lagi yang ini ya. Mari kita bedah. Ini apa ini? Pengisytiharan. Pengisytiharan maksudnya kita buat RAM, SOP yang kedua. Apa dia suruh nih? Ini adalah variable. Maka kita buat sum1 100 tambah 50 dimasukkan ke dalam sum1. Oke, sum1.
Jadi 150 masuk dalam RAM. Ya terus ini adalah campur aritmetik ya. Operator aritmetik. Nanti kita akan bincang nanti. Oke, yang penting kamu tahu ini tambah. Oke, seterusnya pergi sini. Sum 2. Jadi kita tulis di RAM. Sum 2. Nah, dia minta sum 1. Sum 1 siapa? Lihat RAM. Lihat RAM 150. Maka 150 tambah dengan 250. Jadi berapa? Kira apa? 300, 400. Jadi nilai ini apabila ditambah bernilai 400. 400 ini akan masuk ke dalam sum 2. Jadi di dalam RAM akan generate 400. Seterusnya dia ada sum 3. Daftar dulu. Masuk RAM dulu. Oke, baru dia akan lihat yang ini. Sum 2 berapa? Lihat RAM. Nah, pentingnya RAM tuh 400. Lepas tuh sum 2 juga. Ini sum 2 400. Nah, dicampurkan dia ini. Campur 400 tambah 400 dan 800. Oke, 800 ini akan masuk ke sum 3. Oke, akan masuk sini. Maka sum 3 800. Oke, selepas itu dia lihat nih. Nah, sistem out maksudnya apa? Ada slash n sini, ada slash n sini, ada slash n sini. Maksudnya kita anggap ini maksudnya baris baru. Jadi sistem out print slash n. Jadi kita tulis SOP yang ketiga. Output yang terpapar di monitor kita. Oke, dia mau print apa? Sum 1. Lihat, sum 1 siapa? Ini 150. Maka dia tulis 150. Oke. Bila dia dari atas ke bawah, dari kiri ke kanan. Nah, dia jumpa semikolon. Maksudnya bling-bling itu di sini. Dia seterusnya dia akan cetak sum 2. Sum 2 berapa? 400. Nah, maka di sinilah 400. Nah, jumpa lagi slash n. Slash n dia jumpa bling nih, maksudnya bling-bling itu di sini. Nah, dia minta cetak lagi, print out lagi. Sum 3. Ini sum 3. Jadi di sini ditulis 800. Lepas tu dia jumpa lagi nih, bling-bling ini berada di sini. Nah, lepas tu dia jumpa penutup. Apabila dia jumpa penutup, dia tak akan baca lagi program ini. Lepas tu dia jumpa lagi penutup. Tiada apa-apa di sini kan? Maka tamat. Oke. Mau lagi? Panas sudah kepala. Kita dalam bedah coding nih, kita kena tulis. Tidak boleh mencakap-cakap. Boleh dia mencakap, tapi dengan apa yang kita pandang, coding yang kita pandang. Nah, carilah kau sendirimu. Kau carilah itu sendirimu. Nah, itulah caranya untuk meningkatkan kepahaman dalam penulisan coding dan memahami dan membaca coding itu. Oke, hari ini saya akan bagi bonus. Bonus ini coding bonus ya. Coding bonus yang kita ada kaitan dengan pembeli ubah ya. Oke, seperti biasa SOP blok dulu. Nah, cari yang paling dalam. Ini paling dalam ya. Oke. Pembuka paling dalam, penutup paling dalam. Jadi ini pasangannya. Pembuka, penutup. Ini pasangannya. Oke. Selepas itu ini sudah paham. Dia sudah paham juga. Dan ini kita jumpa pengisytiharan. Jadi kita akan buat rem. Buat rem. Siapa? TXT. Dia menerima sebagai string, maka tanda kutip karena ada dibuka dan ditutup, dan inilah yang ditulis dalam rem. Perhatikan di dalam tuh huruf besar, jangan kasih huruf kecil, kau translate pula. Oke, sudah. Lepas itu dia minta apa nih? Print out. Nah, nampak nih, ini yang saya kata bonus special. Ini to uppercase. Maksudnya dalam memori Java dia menukarkan
berfungsi untuk menukarkan yang huruf kecil jadi huruf besar. Siapa yang ditukarkannya? Yang si anu nih, oh, si TXT nih. Nah, siapa si TXT nih? Yang ini, hello world. Oke, jadi sebab sifatnya adalah sistem out print, maka di output. Nah, gitu. Jadi bila dia compiler tuh dari menyusuri program ini dari sini ke sana, dari kiri ke kanan, maka bila masa apotex yang berlaku apabila jumpa yang ini titik bertindih, bukan titik bertindih nih, koma, macam nggak tahu apa namanya nih, tapi saya selalu sebut titik bertindih, senang-senang saja kok ya. Oke, lepas itu dia akan tukarkan kepada huruf besar semua. Hello world. Nah, gitu. Lepas itu /n, dia jumpa baris baru, maksudnya di sini nanti. Di sini, ke bling-bling tuh di sini. Oke, dia jumpa lagi to lowercase. Nah, disuruh apa? Huruf kecil semuanya. Oke, tulis huruf kecil. Hello world. Nah, begitu. Ya, lepas itu sudah selesai nih. Dia jumpa tutup kurungan, dijumpa tutup kurungan. Nah, habis. Nah, inilah outputnya. Ini outputnya. Senang kan? Senang, bah. Saja sampai di sini. Saya akan lanjutkan lagi di tutorial di masa yang lain, di video yang lain, kesinambungan daripada penceritaan beda coding. Oke, kita jumpa lagi.